60 pur sentu, nhos sabe kantu ki dadu? Nada! Es kontinua un indukumentadu. I nos ki ta vive na stranjeru é mesmu kuza ki nu ta pasa i nu ta kritika. Primeru nu konpu dentu kaza, dipôs nu konpu na rua. Un salva di palma pa tudu afrikanus ki ben djobe vida midjor na Kabu Verdi. Deus é amor i amor é nha relijion. Ora viva pessoal modi nhor sta modi ki nhor sta saulut salut si ki ta fladu ne na intro bu sa ta obi amor ideal es musika baziadu na ideolojia amor antis di tudu di Ed Young i tanbe di grupu Detroit kabuverdianu. Pamodi kuza ki ta falta é amor i Deus é amor. Amor antis di tudu, tudu restu é pasajeru. Es musika é di KB. Tem participason di Ed Young Lennon fika muito sabi, muito fixi, muito bem construído. N ta convidau a txeka um txerinho. Nhos kre bende né? Mostra povo ma bondadi ka ta da lucro né? Nhos kre paz mé? Vivi di guerra e curti guerra culpa es era né? N ta convidau a dexa like nes video, inscreve na canal si inda bo ka inscrito, ativa sininho. Bu sta na novidadi. Kriolu. Dexa di sufoka-m é tema di Ju Rock ki dja sa ta roda na YouTube. N ta dexa-u obi un txerinhu dipôs bu panha konplétu. Kamisa di luxu ke pa kompleta Apenas tin musika pa liberta Pa viaja na mundu sen pasus leba Maskara di korona e dexa di ser. Márcia Semedo lansa si primeru single, Locación Remix. Es múzika ten partisipason di Young D. Videoclip dja sa ta roda na YouTube. Txeka un txerinhu. Oh, so won't you send me your location Let's focus on communicating Cause I just need the time and place Brunex djunta ku Paulinho y traze tema Sonho. Videoclip dja sta disponível. Ya, txeka un txerinhu. Un dia mi ta txiga riba la Mi ka ta liga boka mundu Oras ki es ta bla bla N ta faze di konta ki mi é un surdu. Artista kabuverdianu Wise Henrique, ki ta rizidi na Merka, sta na Kau Verdi pa féria y e da si primeru show dipôs di rigrésu. Un show ki foi solisitadu pa un fan ki ten ábitu di faze show na rua komu forma di buska meiu pa leba pon pa kasa. Sa ta fala di Edson. E faze es pididu pa Wise y Wise ka rikuza. Wise ta fla ma Edson pidi-l pa faze un show kol pamodi es ka kre dexa-l kanta na rua pedonal y ma e ta vive di múzika. Nton es show kaba pa kontise oji na rua pedonal y djunta sertu númeru di pesoa ki bai la odja y suporta es inisiativa. Mesmu sabendu ki oji é dia proibidu di faze barulhu, pamodi nu sabe manhan é dia di eleison, nton un dia anterior é senpri dia di silensiu, di riflison, nton é ka permitidu faze barulhu. Mas Wise mesmu asin konprimiti ku es joven y es bai faze es show y e ta fla ma odja video. Ok, nu fazel bunitu si. É tipo, oji é dia di sijilu, nu ka pode faze barudju. N sabe ma razon ki N ka kria ben ali pamodi N sabe ma. Será? Ok, N sabe ma kes da ordi pa es prende-m, ka si? É verdadi, ka brinkadera. Pamodi oji dia di sijilu nu ka pode faze barudju, dia antis kanpanha, ka si? Nton ka ta pode kanta sigundu múzika pamodi sinau ta faze mo ki sa mo ki pamodi N ta fala más di MPD ku di ACB ta parse mo ki sa poi MC, ka si? Ta kanta primeru múzika. N fika txeu kontenti di sabe ma kada un di nhos ki sta li sa djunta i sa kontribui pa rivoluson. Ai, sabe ma txeu é kontra tanbe, mas ami ka inporta. Ami ki ta inporta ku nha opinion, ora ki N da nha opinion é kela, gera ki gera. Bai la. Pensa ben di nada pa tudu pa nada Ami tempu ki silensiu ku ausensia palabra Pur isu soluson é parti pa gera Nada pode sen dimokrasia é cara na povu 45 anu ta poi so na bolsu Es fazi strada katroadu invisti na karnaval Es intxi pulisia na rua Pa mi prende inosente Sua bandida é na kadia Mas ka prende abro Vicente pode até silencia Alex, ma nunka rivoluson ki es ta kria. Noti di silensiu pa tudu kes mai ki nganadu ma kriansa nase i es ki ka odja kriansa mortu. Pa tudu kes mai, presta atenson, pa tudu kes mai ki fladu ma kriansa nase i es ku é kriansa mortu. Tráfiku di órgu. Pa kel djeu la di baxu la ki sta ben kontribui pa prostituison, lavajen di dinheru, morti, pa abuzu infantil. I pa fomenta kapitalismu. I mas un kuza, Janira ka ta muda, Ulisses ka ta muda. Ou seja, Janira ta entra Ulisses, nu ta kontinua na pobreza si bu ka muda nos kabesa. Alice sin so é munti algen ta filma, mas nu sta fazi pa propaganda pa poi na Facebook. Mas si nhos ka muda nhos kabesa, Facebook ka ta muda ningen. Ami sta li ta da kara. N pode, pode kontise algu mal ku mi. Oji tudu algen sta ku mi, otu mutu algen sta da-m koroa. Manhan o kes ta da-m koroa, ta torna parse mas un dodu, pamodi é pa dodu ki es ta trata-m. N ta fala, es ta ponta-m dedu. N ta kritika, es ta fla-m N ka konxedu. Má é sinplismenti kel-la. É poku, é ben kurtu, ka si? Má N ta spera ma tudu di nos, kada un di nos li ta faze nos párti, ka si? Pa iduka nos kriansa i ka dexa kel-la kontise más. Pamodi kel-li é apénas kumésu. Pamodi si Ulisses sai, Danila ta ben fida-l. Dja ki Ulisses bende, Danila ka ta ben kunpra-l, má el ta bende más txeu. Farinha, mésmu saku. N ka sta fala di N ka sta N ka sta apoia nun usídiu, nada nau. É farinha, mésmu saku. Nhos ten ki muda bu kabésa, nhos ten ki muda déntu kaza, pamodi si nu ka linpa kaza, nu ka ta konsigi linpa rua. Ok? Salva di pano. Não sei, não sei, não sei. Mas un kuza N kre fin ben altu ali. N kre dexa un kuza ben altu, xa fala ben altu ki nhos ta intende-m. Ben altu. Prizidenti di Kabu Verdi promete 60 pur sentu di rezidênsia pa, xa N fla si, mandjaku, ki nhos ta intende, ka si? 60 pur sentu di rezidênsia pa mandjaku. Xa N fla si ki nhos ta intende, pa é si ki es ta ser tratadu. 60 pur sentu, nhos sabe kantu ki dadu? Nada! Es kontinua un indukumentadu. I nos ki ta vive na stranjeru é mesmu kuza ki nu ta pasa i nu ta kritika. Primeru nu konpu dentu kaza, dipos nu konpu na rua. Un salva di palma pa tudu afrikanus ki ben djobe vida midjor na Kabu Verdi. Es jestu di Wise di kolabora ku es joven é un jestu bunitu, ta mostra solidariedadi pa parti des artista. Tanbe é apela pa rivoluson, sima nhos raporta e dexa-l un mensajen ma kada pesoas ki sta la ta faze parti disu y é mes é risponsável pa kontise kel tal revoluson ki Wise tantu ta klama. Ok pesoal kel-li foi novidadi kriolu di oji, N ta konta ku nhos na un prósimu vídiu. One love.